Nā, kua tīmata te tāpetupetu ki waenganui i a Tukuroirangi Morgan, Toihau o Te Ara Taura o Waikato-Tainui, me Hēmi Rau, kaiwhakahaere matua o mua i a Tainui. Ko te wero a Hēmi Rau, ka, kāore he kiko i roto i ngā kōrero whakapae i whakakorea ai tōna tūranga, Ā, nā, ka muia te hōtēra o te Kingsgate i Te Rapa i te rā nei, e ngā uri o Tainui waka mō te whakawā a te Kōti Mahi i te tohe kua mahuta ake nei i waenganui i ēnei taniwha o te iwi, arā i a Morgan rāua ko Rau. He ai ki ngā kōrero, nā Tukuroirangi Morgan tētahi kaikimi hara i utu ki te rangahau i te mahi a Rau, ā, tērā ia te heitara nā Rau ētahi o ngā kōrero tapu a Tainui i whāki ki tētahi kaikawe pūrongo nō te Waikato Times. He ai ki a Pōtaka Maipi o Te Kāea, nā taua kaikawe pūrongo ia i whakamōhio atu mō tērā mahi huna a Hēmi Rau. Heoi, e whā rā te roanga atu o tēnei whakawā.